Den e debate publico tambe bo ta haya parti caminda nan ta bisa si gobierno a gasta placa pa loco, a traha, manera nan ta bisa, a traha debe tambe den e pandemia. Señor Presidente, den e pandemia nos a produci un debe di 1482 miyon florin. Esey ta e saldo cu Covid a laga pa pais Aruba. E debe aki ta pone cu riba esun cu ta core caba den 4000 miyon florin, paso no lubida, ocho den 4 aña pais Aruba a redobla su debe cu el a acumula den 27 aña. Den 4 aña a redobla e debe akinan di un 2000 miyon pa 4000 miyon na man di locual ta gabinete Eman. Anto riba esey, cu ya caba, ta un debe cu no por, no ta sostenibel, riba esey nos mester a traha un debe di 1482 miyon florin, pa asina por a acapara pa brinda e fondonan necesario pa yuda e personanan na Aruba pa por keda mantene nan trabou. Señor Presidente, banda di esey, claramente e placa tambe a bay paso e pandemia a pone nos frontera cera, hunto cu e turismo a keda sin bin, esey ta e motor cu ta draai nos economia.